Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv los tham ib nqe lus uas cov peb cov ntxhais pheej hais rau peb cov txiv neej hais tias peb cov txiv neej tsis hlub yom. Thaum twg muaj sib nrauj, thaum twg muaj uas peb ho mus tham lwm tus los yog, yog no nej hais lus tsis haum peb, nej yeej yog nej ua phem phem rau peb thiab peb thiaj mus tham lwm tus thiab yom. Qhov teeb meem tshaj plaws nws yeej zoo li ntawd yom. Ces nej pheej tias peb cov txiv neej mas ua phem phem no, tsis hlub nej no, kuv nug nej na, kuv nug nej cov ntxhais tias nej puas tau yuav tsheb peb caij? Nej puas tau yuav nyuj yuav twm yuav npua tuaj rau peb niam peb txiv noj, tuaj pe peb niam peb txiv? Nej puas nqa tsheej teg nyiaj tuaj them rau peb niam peb txiv? Thaum nej los nyob tom peb lub tsev nej puas khwv nyiaj los rau peb niam peb txiv siv yom? Xuas maj peb cov txiv neej khwv rau nej nqa rau nej niam nej txiv siv ntau xwb yom. Ces ho qhov thib ob tuaj, thaum peb yuav tau nej los nyob peb lub tsev nej puas yuav ib lub tsev rau peb nyob? Nej puas them nuj nqis rau peb siv xws li fais fab, nqi dej? Nej puas pais khwv nyiaj rau peb siv? Nej puas yuav tsheb rau peb caij? Nej puas yuav mos taus rau peb caij? Nej puas yog yuav tham txog tej no yom? Ces tham txog tej no ces nej yeej tsis ua li na yom. Ces yog muab tham lo lus saib tsis tshua taus li, nej pheej tias saib tsis tshua taus nej cov ntxhais tab sis mas tsis yog saib tsis taus, nws yeej zoo li ntawd na. Ces nej cov ntxhais mas 100 leej no mas kawg tsib leeg, kuv kuj tsis tau tias nej cov ntxhais yuav tsis khwv nyiaj rau peb siv thiab os, tab sis mas nej cov ntxhais nej yeej swb na. Nej 100 leej no mas tsuas tsib leeg 10 leej na thiaj ua tau txoj hauj lwm ntawd xwb. Peb cov txiv neej yog 90 leej na. Ces uas nej yuav tsum los mus to taub qhov no. Yog hais tias hnub twg nej tau ib tug txiv neej kam tuaj yuav kiag nej na, hais tias kuv yuav koj mus ua tus poj niam ces nej tau kiag ib tug thawj qhev li xwb na, ces nej yuav tsum zoo siab rau qhov no yom. Vim rau qhov tias ib tug txiv neej no yus pais yuav nws ces yus pais nyob nws tsev ne yom. Yus twb pais yuav nws thiab na es yus pais nyob nws tsev no yom, yus pais nyob dawb xwb na, yus tsis them nuj them nqi puas tsav puas yam, me vaj me tsev lawv them puas tsav puas yam rau yus, fais fab foos, dab tsi yus tsis muaj ces yus tias koj pais yuav qhov no kuv ces lawv tsis yuav ces koj tsis hlub kuv no xwb na yom. Yog nej cov poj niam ne yog, raws li kuv hnov mas zoo ntawd. Ho zoo li peb teb chaws tim no ces kuv yeej tsis tau pom ib tug ntxhais twg es los ib tug poj niam twg nws pais yuav kiag lub tsheb yog rau nws tus txiv caij lawm. Ho peb cov txiv neej ces ua yuav luag tas ne ces hais lo lus tias tas nrho nej cov poj niam los yog li na. Ces yog muab tham lo lus tsis tshua zoo mloog no, nej hnov los nej txhob xav li cas. Qhov kuv tham no mas kuv tham kom nej to taub hais tias kuv yog ib tug poj niam na, txiv neej tuaj pe kuv yuav na, them tsheej pob nyiaj rau kuv niam kuv txiv na, kuv mas kam nplais li kam nplais xwb na. Kuv tham rau kom nej to taub nej lub neej, kom nej cov poj niam nej to taub tias kuv mas kam nplais li kam nplais xwb na. Kuv xav yuav cell phone los lawv yuav kiag lub iPhone rau kuv xwb na. No kuv xav tias lub tsheb no tsis zoo caij, kuv xav yuav lub tsheb tod, lawv pais yuav kiag lub tsheb rau yus xwb na yom. Puas yog? Yus yog ib tug poj niam yus zoo npaum no na, kam nplais npaum li no na. Ces txiv neej ces txiv neej tau ua puas tsav puas yam rau yus txhua tsav txhua yam, tiv yus nuj yus nqi, ua cuag li uas no lawv tsis paub ntshaw dab tsi, lawv xav maj yuav cov zoo rau yus xwb na. Yog kuv piav no rau nej cov poj niam kom nej txhob tu siab, kom nej zoo siab, luag ntxhi xwb, yog leej twg tau txiv ces luag ntxhi xwb na. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau.